Nunarput ippassaq avammut ammaannaqaaq. Nunatsinnullu angalaniartut marsimili killilersugaareersullu Danmarkimiit siulliit ullumi tikipput. Taakkua ilaasa qaammatit marlungajaat utaqqereerlutik angerlarnertik nuannaarutigeqaat. Ajunngeqaanga kisianni qiartalerparput aamma paasigatsigu ilumut ippassaq qulakkeeratigut aatsaat ippassaq unnukkut. Listimut ilanngunneqarsimalluta. Nuup mittarfiani suleqatitta naapitai Qanoruup naalernerani takusaqarfigiumaarpasi. Ilanngutassiagut allat siulliullugit takusaqarfigilaassavagut. Naalakkersuisut ikiorsiissutaat qujanaqaat, kisianni naammanngerujussuarput. Aamma qaammatinut pingasunut atuunnerat qaangiutereerpoq. Takornariartitsinermik akunnittarfiuteqarnermillu inuussutissarsiuteqartoq sulisorisartakkaminillu aasaanerani 50-iusartuni 20-nik soraarsitsisariaqartoq oqarpoq. Tasiilamikulusumillu 2200 sinnilaarlugit inulimmi takornarialerineq akunnittarfiillu sulisoqarnerat takornarialerisunut aasaanerani ukiup sinneranut ingerlatsinikkut sulisoqarnikkullu ingerlaannarnissamut aningaasatigut qulakkeerisuupput. Isertitallu 85 procentii takornariat nunanit allaneersut akiliutaanneermata Naalakkersuisut ikiorsiissutaat sulisunik tigumminniinnarnissamut naammanngerujussuartut akunnittarfiutillip siorna sulisuusuni 50-iusuni 20-nik soraarsitsisariaqarsimasup oqaatigaa. Lønkompensation attaluaannartuni amerlamiinngitsoq aamma kippeqarneranni alerpiarsinnaanngilarput suaartilatsinni attaluaannartuni. Kisianni sulisuuliunngulaat imialagu, hotelitsinni lønkompensation alerparput. Naalakkersuisut ikiorsiissutaat marsimut, apriilimut, maajimullu atuuttut sivitsorneqanngimmata suliffeqarfiutilik namminersortoq ingerlatsinermut ikiorsiissutinik qinnuteqarami itigartinneqarpoq. Marts, april, maj, kiitsaammi qinnuteqarsinnaagalugu. Taava juni, taanna killililaat 30. juni alersinnaanngitsoq sunaaffa. Uangaannaanngilaq driftstabsdækning, eqqeeqitsertila kisianni uppernertani ansøgti junimi eqqeeqitserput. Nunarpullu ammaqqikkaluartoq takornariaqarnissaa qulakkeerneqarpoq. Ingammik Tasiilamut. Takornariammi amerlanerpaartaat Islandikkoortarput. Siusinnerpaamillu aatsaat aggustimi Islandimi toqqaannartumik timmisartuussisoqalissammat takornarialerisup ikiorsiissuteqarneq sivitsorneqartariaqarsoraa. Amerlanerit qanoq aflyserteqarati. Cirka augustimi 85 procent aflyserput qangali tamatta. ICAO-mi kinguneqarpoq taanna. Helikopteritsinniinnaanngitsoq aamma hotelitsinni Kulusumi, aamma hotelimi, Tasiilami. Naalakkersuisut ikiorsiissutaasa sivitsorneqarnissaat anguniarlugu sulissuteqarlutik inuussutissarsiornermut Naalakkersuisup Jens Frederik Nielsenip KNR-imut allakkamini uppernarsarpaa. Qanorli taakkua isikkoqassanersut suli paasinarsinngitsoq ilanngullugu allappoq. Inuussutissarsiornermut naalakkersuisoq isornartorsiuinermut ikiorsiissutillu sivitsorneqarnissaasa kissaatigineqarnerannut tunngatillugu apersorniaraluarparput, angalammalli ullumi tamanna iluatsissinnaasimanngilarput. Ilaqutariit illoqatigiit sumiiffiit ilaanni quliniit amerlanerusinnaasarput. Illoqatigiinni amerlasuunik ineqatigiiffiusut iluani coronavirusimik tunillatsittoqassappat qanoq iliuuseqartoqarnissaa suli annertunerusumik sillimmaffiginiarneqanngitsoq Avannaata Kommuniani borgmesterip oqaatigaa. Coronavirusip Upernavimmut, Uummannamut nunaqarfianulluunniit takkutinngilluinnarnissaa innuttaasut sakkortuumik oqariartuutigisaraat Avannaata Kommuniani borgmesterip maluginiarpaa. Avannaata tungaani immaqa qiviassaguma taanna suli tassaniippoq corona angutissanngilaq. taamatut oqariartorneq taanna piviuvoq. Tamannalu peqqutissaqarluarpoq coronavirusi soorlu Upernaviup pigisaanut nunaqarfimmut takkutissagaluarpat inoqutigiiaat qanoq iliuuseqarfigineqassanersut oqartussat unammillernartutut suli isigaat. Avannaani avannarpasinnerusumi ineqariaaseq, inuit ataatsimooriaasiat imaluunniit najugaqatigeeriaasiat, soorlu illumi ataatsimi inuit 10, inuit 15. Taakkua arlaat tunillatsikkaluarpat taava qanoq iliuuseqassuugut. Avannaata Kommuniani inoqutigiiaat sisamaniit amerlanerit, tassa inersimasut marluk meeqqallu marlunniit amerlanerit ullumikkut 102-jupput. Ja, altså, hvis man sammenligner med en husstand, Aap, tassa inoqutigiit marluk inoqutigiinnut qulinut assersuukkaanni taava qanillinaveersaarnissaq eqqiluisaarnissarlu ajornakusoorneruvoq, taamaalillunilu tunillaassuisinnaaneq sukkanerusumik pisinnaalluni. Avannaatalu Kommuniani coronavirusi pillugu immikkut sulisunik pilersitsisoqarnikuuvoq, kommunili piareersimagaluartoq. Piareersimavugut kisianni qanoq annertutigisumik aamma apeqqutaagami siammarsinnaanera. Inoqutigiit iluanni tunillaassuineq pinaveersaartinneqassappat ilaqutariit immikkut najugaqartinneqartariaqassapput. Mattussisoqartariaqassappat ilaqutariit avissaangatinneqaqqissaartariaqarlutik. Så har man nu brug for, Immikkut najugaqarsinnaaneq pisariaqartinneqalissaaq, taamaaliornikkummi eqqiluisaarnissaq tunillaassuinnginnerlu anguneqarsinnaassapput. Mattunneqarnissaq pisariaqartinneqalissappat taava soorunami allamorluinnaq nuuttoqartariaqassaaq ilaquttat qimallugit. En anden bolig end resten af familien. Inoqutigiit amerlasuunut tunngatillugu periusissiamik Avannaata Kommunia suli piareersimatitsinngikkaluartoq inoqarfinni tamani innuttaasut tamarmik allattoqqissaarneqarnikuupput. Innaarsunniikkaluarpat, Ilimanamiikkaluarpat, Siorapalummiikkaluarpat, suliffeqarfiit tamaasa pigisagut, ingerlatagut, allattugaatigivagut, qassinik meeraqarpat, qassinik utoqqartaqarpat, qassinik sulisoqarpat. Avannaani innuttaasut allat assigalugit coronavirusi pillugu ernummateqarnerat borgmesterip paasilluarsinnaanerarpaa. Angallannikkut peqqinnissaqarfikkullu inissisimanerat eqqarsaatigalugu aamma najugaqariaasiat eqqarsaatigalugu siammaatsilissagaluarpat avannaata tungaani qanoq taava iliuusissanik, tamatta aamma sillimasariaqarpugut. Inoqutigiippassuit pillugit qanorpiaq pilersaarusiortoqarsimanersoq Naalakkersuisut pisortaqarfianni coronavirusilerisut allaffeqarfia KNR-imit oqaaseqartinniaraluarparput. Ullumikkulli iluatsinnagu. Mette Frederiksenip ministeriunerulerneranit ukioq siulleq pikkugisassaavallaanngitsoq Aaja Chemnitz Larsen isumaqarpoq. Danskit naalakkersuisui attaveqarfigiuminaattut suliniutillu amigartut taanna isumaqarpoq. Aaja Chemnitz Larsen qinersinerup kingorna Socialdemokratisk kiusunik naalakkersuisoqarnissaanik tapersersuilerpoq. Tapersersuininili ukiumi ataatsimi kingullermi malugingaarsimannginnerarpaa. Taassuma ministeriuneq Mette Frederiksen siorna aggustip qaammataanili Folketingimut qinersisoqannginnerani neriorsuutigisaasa ilaat pillugit ataatsimeeqatiginiarpaa, tamannali suli iluatsinngilaq. Pissutsit danskit naalakkersuisorisimasaasa siuliinit ajornerulersutut misigisimavakka, Aaja Chemnitz Larsen oqarpoq. Folketingimi ilaasortap Siumumeersup danskit ministeriunerata naalakkersuisuisalu ukiumi ataatsimi angusaat iluarisimaarneruai. Taanna Aaja Chemnitz Larsenip isornartorsiuineranut isumaqataanngilaq. Siumup Danmarkimi parti suleqatigisaa naalakkersuisoqataavoq, Folketingimilu ilaasortaq Aki-Matilda Høegh-Dam Siumumeersoq Socialdemokratisk Folketingimi gruppiata ataatsimiinneranni aamma peqataasarpoq. Taassumali danskit ministeriunerannik naalakkersuisuinnillu qinersinermiit ukiumi ataatsimi attavigiinnertik iluarisimaarpaa. Isumaqarpunga ukiumi siullermi attaveqatigiilluaqisugut. Danskit ministeriunerat naalakkersuisuilu suleqatigiilluaqaagut. Tamannalu piffissap sivikitsup ingerlanerinnaani angusaqaalunnitsinni pissutaaqataavoq, Aki-Matilda Høegh-Dam taama oqarpoq. Kangerlussuarmiit Sisimiut tungaanut aqqutip sanaartorneqarnera siulleq juulimi aallartittussanngorpoq. Qeqqatami kommuniata M.T. Højgaardillu aqqusinniornissamut juulimi aallartinneqartussamut ippassaq isumaqatigiissuteqarput. Kommuni tusagassiuutinut taama paasissutissiivoq. Aqqusineq 21 kilometeriusoq Kangerlussuup umiarsualivianit Kølevillimit Aasivissuarnut Tasersuarmullu ingerlaassaaq. Kommunip Kangerlussuarmit 21 kilometerit siulliit taassuma kingorna ATV-nut aqqut 100 kilometerit suliarinnittussarsiuppai. M.T. Højgaardimut isumaqatigiissuteqarneq Qeqqata Kommuniani borgmesterip Malik Berthelsenip nuannaarutigaa. Maannakkut aqqusinermik aallartitsivugut, nalornisiginngilluinnarparalu Kangerlussuup Sisimiullu akornanni nunatarujussuup maannakkut tikinneqarsinnaanngornera Qeqqata Kommunianut Kalaallit Nunaannullu annertuumik iluaqutaassasoq. Malik Berthelsen tusagassiuutinut nalunaarummi taama oqarpoq. Naalakkersuisut Kommunip ASN-imut nassuiaataa sapaatip akunnerata siuliani akueraat. ASN avatangiisinut suliniut sunniutinik naliliineruvoq. Kangerlussuup Kangerluarsuullu Tullerup akornanni aqqusinniornermik suliaqarneq avatangiisinut qanoq sunniuteqarsinnaanersoq ASN-imi nassuiaatigineqarpoq. Sunniinerlunnerillu qanoq iliuuseqarfigineqassanersut aamma nassuiaatigineqarluni. Pissutsit taamaaginnassappata Københavnimiit Kangerlussuarmut timmisartorlutik angalaniat bilitsimik inniminniiniarunik septembarip aallaqqaataata tungaanut utaqqisariaqassapput. Covid-19 pissutaalluni nunatsinniit nunatsinnullu timmisartorlutik angalasinnaasut killeqarmata Københavnimiit Kangerlussuarmut bilitsinik inniminniisinnaaneq Air Greenlandip unitsikkallartariaqarsimavaa. Aqqut una atorlugu nunanit allaniit nunatsinnut angalaniat bilitsissaminnik Air Greenlandimut massakkut inniminniisinnaanngikkallarput. Bilitsinik tuniniaaneq matoqqagallarpoq. Imatut paasillugu sapaatip akunnerani angalanissamut malittarisassat naapertorlugit ilaasinnaasugut 600-nut killeqaramik. Taamaalilluni aamma tamakkeeraangatsigit tuniniaanerput matusarparput. Angalanialli ilaat iluatsitsisinnaasarput. Taava kisianni maluginiagassaavoq, inuit ilaat angalasussat bilitsitik allanngortittaramikku imaluunniit angalagissartik ullormut allamut nuuttaramikku. Taamaalillugu sapaatip akunnermi inissaqarsinnaanngortarpoq ilaatigut. Kangerlussuarmiilli Københavnimut bilitsit pisiarineqarsinnaasut suli sinneqarput. Tassami ilaasinnaasut tassunga inniminniisinnaapput, taakkua hjemmesidetsinnit pisiarineqarsinnaapput. Air Greenlandip Kangerlussuup Københavnillu akornanni timmisartuussisarnini ullumikkut aallartippaa. Sapaatip akunneranut pingasoriarluni timmisartuussisoqartassalluni. Covid-19 pissutaalluni sapaatip akunneranut tikissinnaasut 600-nut killilerneqarput. Allannguisoqassappat tamanna pisortat aalajangigassarimmassuk qaqugu tungaanut pissutsit taamaasanersut Air Greenlandimiit akineqarsinnaanngikkallarpoq. Uagut pisortaqarfiit malittarisassaat immersuissutaallu malippagut, taamaalilluni massakkuugallartoq ilaasinnaasut 600 sapaatip akunneranut malippagut, allamik tusagaqarnissarput tungaanut. Københavnip mittarfiani qanermut assiaquteqarnissaq piumasaqaataalermat Air Greenlandip Kangerlussuarmiit Københavnip mittarfianut ingerlaalinnginnermi qanermut assiaqutersisoqareernissaa innersuussutigaa. Qanermullu assiaqut nakorsat atortagaat atorneqassaaq. Kinap illoqarfiisa pingaarnersaanni Beijingimi coronavirusimik tunillatsittut sapaatip akunnerata ingerlanerani 100-nit amerlanerusut paasineqarput. Beijingimi coronavirusip tuniluuteqqinneranik tamanna takussutissaasoq Naalagaaffiit Peqatigiit peqqissuunissaq pillugu suleqatigiiffiata WHO-p ataasinngornermi nalunaarutigaa. Tunillatsissimasut nutaat illoqarfissuup ilaani Sinfatimi nerisassanik niuffaffimmut atassuteqarput. Illoqarfiullu ilaa tuniluuttoqaqqilerani matuneqarpoq. Timersortarfiit kulturikkullu pikialaarfiit maanna aamma matuneqarput. Beijingimi tunillatsissimasinnaasut ilaatigut matumiit matumut kasuttoqattaarluni misissorneqaleruttorlutik. Tuluit Nunaanni coronamut siaruatsaaliinermi killilersuinerit qasukkarneqarmata ilaqutariit meerartallit uumasuusivissuarmukarniarlutik tunuleriiaapput. So, welcome to one and all. Londonimmi uumasuusivissuaq sapaatip akunneri 13-it matoqqaarluni ataasinngormat ammaqqinneqarpoq. So, over that course of time of being closed, we Matoqqanitsinni aningaasanik millionilikkaannik annaasaqarpugut. Taamaammat inuit uumasuusivissuarmut isaanerat takoqqissinnaalerlugu nutaarsiassaavoq qujarunnartoq. Inuilli qanillivallaannginnissaat suli piumasaqaataavoq, taamaammallu uumasuusivissuarmiissinnaasut amerlassusaat ikilisinneqarput, eqqiluisaarnerlu eqqarsaatigalugu inuit assamminnut spritsimik asaffigisinnaasaat uumasuusivissuarmiit aamma iliorarneqarnikuullutik. Coronavirusip sorpassuarnik unitsitsinera filmiliornerup silarsuaani aamma malugineqangaatsiarpoq. Immiussinerit uninngapput allallu kinguartinneqarsimallutik. Taamaattumik aamma aappaagu Oscarinnatsitsinissat kinguartinneqarput. Oscarinnatsitsinissallu 93-issaat aappaagu 2021-mi aprilip 25-ani pissaaq, qaammatinik marlunnik kinguartinneqarluni. Taamaalilluni aamma filminik innersuussinissamut periarfissarititaasoq sivisunerulerpoq. Oscarinnatsitsineq siornatigut pingasoriaannarluni kinguartinneqarnikuuvoq. Siullermik 1938-mi Los Angelesimi qarsutsinersuaq peqqutigalugu kinguartitsisoqarpoq. 1968-imilu Martin Luther King Juniorip toqutaanera peqqutigalugu kinguartitsisoqarluni. Kingullermillu 1981-imi nalunaaquttap akunnerinik 24-nik kinguartitsisoqarpoq. Taamanimi præsidentiusoq Ronald Reagan toqunneqariaraluarpoq. Nunatsinnut angallanneq ippassaq ataasinngornermi ammarneqaqqippoq. Nunatsinnullu timmisartoq siulleq nalinginnaasumik ilaasulik ullumi tikippoq. Tikeraanut angerlartunullu niuffiortut tikittullu ilaat Nuup mittarfiata silataani naapippagut. Timmisartorsuarmut ilaallutik nunatsinnukartut siulliit ullumi tikeraannaqaat. Maren Clausen Poulsenip aqatanngutini Danmarkimi najugaqartoq niuffiorpaa. Niuffiortut mittarfiup utaqqisarfianeeqqusaanngimmata qiianaraluaqisoq mittarfiup silataani nalunaaquttap akunnera ataaseq sinnerujussuarlugu utaqqivoq. Qilanaarpunga kisianni aappaatigut annilaangapajaarlunga ila corona aqqutaaneq qanoq imaat pisoqassanersoq nalunarnerma. Nammineq aallarnissani nalaani pingasoriarluni misissortereersinermini ima ajunngitsoq paasivara. Kisianni timmisartorsuarmi ilaasussat nalunaqimmata aamma amerlasimassaqippata. Angalasorpassuillumi apuuffissaminnut apuuttut nuannaaqaat. Lorita Henriksen uinilu Danmarkimiit Nuummut aprilip 28-anili utertussaagaluarput. Aatsaalli ullumi qaammatit marlungajaat utaqqereerlutik angerlarput. Ajunngeqaanga kisianni qiartalerparput aamma paasigatsigu ilumut ippassaq qulakkeeratigut aatsaat ippassaq unnukkut. Liftimut ilanngunneqarsimalluta. Qiartalerlugu angerlarsilaarluta. Tappaanngaanniit tassami angerlarsimaffimmi assut uterusuummeqaluarluta. Apuuppullumi nuanneq. Ilaana uppernanngilarluunniit niunerput. Nuanneqaaq. Nunatsinnut tikittut tamarmik tikinnerminniit ullut tallimassaanni coronaviruseqarnerlutik misissorteqqereernissamik tungaanut angerlarsimasussaapput. Misissortinnerlu aatsaat coronaviruseqannginnermik takutitsippat inuiaqatigiinnut akuliussinnaallutik. Qanoruumi takutitassagut taakkuupput. Nutaarsiassaatitta ilai KNR.gl-imi takusinnaavasi. Soorlu aamma Radioavisit Qanoruumilu aallakaateriikkat tassuuna isiginnaaqqinneqarsinnaasut. Unnussiorluarnissassinnik kissaappassi, ajunngikkisilu.